عن شوقنا ماذا نقول، فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. دكتورنا الحبيب، بإذن الله اليوم سوف يكون حديثنا عن سورة المزمل. لماذا اخترت لنا هذا المكان الجميل المبارك؟ هذا المكان المبارك وفي شعب أبي طالب وفي بيت السيدة خديجة رضي الله تعالى عنها، في هذه البقعة نزلت هذه السورة، هنا في بيت خديجة رضي الله تعالى عنها. البيت الآن أصبح في الساحات الشرقية هنا دكتور عادل. نعم. نشاهد الآن مبنى المسعى. نعم. من جدار المبنى نعم. بامتداد الشرق 80 مترا، وبعيد عن أماكن الوضوء 30 مترا. نعم. أصبحت الآن مكان من ساحات المسجد الحرام الذي يصلى فيه. هذا البيت المبارك الذي نزلت فيه الآيات القرآنية والسور المكية، حتى يقال إن أكثر آيات القرآن نزلت في هذا البيت، لأن هذا بيت النبي صلى الله عليه وسلم منذ البعثة وحتى أن هاجر من هذا المكان ومن هذا البيت. في هذا البيت عاش النبي صلى الله عليه وسلم مع خديجة ورزق منها الأولاد، وفيها حوصر ومنها هنا. نعم في هذا البيت، وفيها توفيت خديجة رضي الله تعالى عنها. هذا البيت الذي أتاه النبي صلى الله عليه وسلم حينما أنزل عليه الوحي في غار حراء. هذا غار حراء. نعم. غار حراء. فمشى من وادي إبراهيم حتى أتى إلى بيته وهو يقول زملوني زملوني، فنزلت عليه سورة المزمل. يا أيها المزمل. الله أكبر. صلى الله عليه وسلم. ارتبط نزول سورة المزمل ببدء الوحي، فقد كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتعبد في غار حراء وحده بعيدا عن أعين الناس، وذلك قبل البعثة. وفي ليلة من الليالي فاجأه جبريل عليه السلام في غار حراء وقطع عليه خلوته واقفا أمامه قائلا اقرأ. ففزع النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى أقرب الناس إلى قلبه، زوجته خديجة رضي الله عنها وأرضاها في بيتها. قال لها عليه الصلاة والسلام زملوني زملوني، فأنزل الله سبحانه وتعالى يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. لماذا قيام الليل؟ تريد أن تعرف؟ قيام الليل هو أنك تتصل بالله سبحانه وتعالى. قيام الليل أنك تتصل بالقوي الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. الناس نيام وأنت تأنس مع الرحمن الرحيم. قل لي بالله ألا يطهر قلبك ويطمئن؟ بلى والله. قيام الليل هو الزاد الحقيقي في تخطي الصعاب وتحقيق كل الأهداف. صلوا عليه صلوا عليه. I was Christian. However, I had some problems with the aqidah of Christianity. So I believe in Allahu Ahad. I believe in one God, but I wasn't sure about Isa alayhi salam being the son of Allah subhanahu wa ta'ala. I didn't really understand this. How can somebody be God and son of God at the same time? I found this confusing. عاشت طفولتها في مدينة شيفيلد ببريطانيا بعد أن تبنتها عائلة مسيحية كانت تحب العلم والاطلاع. هناك تعرفت على الإسلام عن طريق صديقة مسلمة
لم تكن ملتزمة بالإسلام بشكل كامل، ولكنها كانت سبب لهداية داعية اسمها أمينة بليك. And she invited me to her house to stay because I had some problems. And when I went in the house, there was one book in the house only, and I love books. And the one book in the house was what? The Quran, Kalam Allah. And it was في الإنجليزي وفي العربي كمان, nos binos. Okay? So I said to her, what's this? What's this book? I want to look. And she said, okay, khalas, wash your hands and you can look. And I opened this Quran and I saw, like the Bible, the stories, Yusuf alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, all these prophets that I was growing up from as a child. And I was like, oh, it's amazing. Because in England we're taught Islam is Allah and Christianity is God. Two different things. Then I understood. So what happens then? I start asking questions. Win al dalil. You're saying this is kalam Allah. Win al dalil. Prove it. She couldn't prove it. She didn't have the knowledge. So she passed me to a brother. And he said, give me 2 days, 3 days. And I'm going to come back and I'm going to show you. And he came back with Allah's verses. Talking about the mountains. Talking about where the child is created inside the mother. Scientific proof. And then he said, guess what? He said, this was revealed to a man who was illiterate in the middle of Sahara, in the middle of the desert, 1400 years ago. And I was like, that's amazing. That's amazing. Actually, when any person becomes Muslim, whether they are born as a Muslim or they are like me and come into Islam from outside Islam, they need, like a cake needs ingredients, correct? So they need 2 ingredients. They need ilm and the qalb, the iman. So the ilm was then complete, but there was one last element to include, and that was the qalb, the iman. هذه رسالة لكل مسلم. لا تستحقر كلماتك البسيطة عن الإسلام. لا تغفل أنك تمثل الإسلام بتصرفاتك وكلماتك. أنت قدوة لأنك من أتباع محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ألا يكفيك هذا الشرف أن تحمل هم الدعوة للإسلام؟ هذه الأخت المسلمة قليلة العلم ولكنها كانت سبب في إسلام الأخت أمينة والتي أصبحت داعية منذ 27 سنة. فسبحان الله الكريم الرحيم. The brother who told me about the ayat in the Quran of the mountains and everything, he gave us a film, a video called the Risala, the message. It was about the seerah of the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. And in the last part of the film, and what did I hear? The adhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. And when I heard this adhan, I felt like bahr, warm and like fizzy. And I felt like full of peace, sakina fi qalbi. And I said to my friend, if this is the feeling that you get from just the call to prayer, just hayya ala salah bas, then I have to be Muslim and I have to do it now. سماعها للأذان فقط فتح قلبها للإسلام. فكيف سيكون أثر الصلاة والذكر؟ مواقف صعبة كثيرة ممكن تمر علينا في هذه الحياة. خير معين لك على أعباء الحياة هي تلك العبادات التي علمتنا إياها سورة المزمل، منها الذكر والدعاء والصلاة والصدقة. بدأ الله سبحانه وتعالى هذه السورة، سورة المزمل، بالصلاة، بل بصلاة خاصة ومميزة وهي قيام الليل، بقوله تعالى: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. خاف النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأمره الله سبحانه وتعالى بقيام الليل. وأنت كذلك، كل ما أخافك وأحزنك أمر استعن بقيام الليل. الصلاة الأولى كان لها أثر كبير في حياتك إلى هذا اليوم. حدثينا عن أهمية الصلاة في حياتك. Many new Muslims, when they become Muslim, they are isolated. And there's a lot of wisdom in this. Allah is Al-Hakim. And actually the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, when he was finding Allah subhanahu wa ta'ala, he was doing it through isolation.
He goes to the mountain, he goes to the cave, he prays, he reflects. As a new Muslim, I was seeking Allah subhanahu wa ta'ala. So I had the belief, I had the qalb, I had the ilm, but I needed to find the salah as the next stage. And I was desperate. So I was asking friends, I need knowledge, I need to learn how to pray. Show me. They couldn't. I was isolated on my own. I felt alone. I felt very negative. I had to make dua to Allah subhanahu wa ta'ala. Instead of speaking to friends, I should turn to Allah first. Allah says in the hadith, doesn't he? Hadith Qudsi, that when my servant walks to me, I will run to him. So I had to walk first. And then Allah subhanahu wa ta'ala opened doors for me. So I ended up meeting Sister Tracy, who was my mentor, my teacher, and also helped me to learn the salah. But actually, this was just ilm. We also had to have the qalb, the iman to start the salah. I had a friend whose uncle, I remembered, I used to see him come into the room and he would pray every day, pray all the time. Subhanallah, Allah rahmu, the brother died. The brother died. He was 55 years old, young. And they invited me to the janazah. Now, English people, we don't see death. And they invited me and they wanted me to go and see his face. And I was scared. I never saw somebody dead before. And so they said, come, say goodbye to the uncle. So I went and I looked into the coffin and his face was still open. Allah al-Azim, as I'm sitting here, he was like Sakina and he was smiling. And when I saw him, all I could remember, this is the man who does his salah. If I want this Sakina that he has, I have to do the salah. And from after that, I never missed a salah, a single one. بدأ قيام الليل كفرض على كل مسلم في بداية الوحي، ثم خفف الله سبحانه وتعالى على المسلمين فأصبح القيام تطوع، فقال الله سبحانه وتعالى: قم الليل إلا قليلا. المهمات العظيمة لا مكان فيها للقعود والكسل، قم وانشط وتحرك وأنجز. مما يميز صلاة الليل عن الصلاة المكتوبة أن الصلاة المكتوبة يؤديها أغلب المسلمين، بينما صلاة الثلث الأخير من الليل يؤديها من اصطفاهم الله سبحانه وتعالى من المؤمنين. الصلاة المكتوبة ربما يصليها البعض رياء، أما صلاة الليل فلا يصليها أحد إلا خفية خالصة لله سبحانه وتعالى. الله يجعل يا رب عبادتنا لله سبحانه وتعالى عون لنا في الدنيا والآخرة. أختي أمينة، ما هو الموقف اللي أثر فيكي من حياة النبي عليه الصلاة والسلام وسيرة النبي عليه الصلاة والسلام النبوية؟ دائما تستحضرين هذه القصة. The whole of the story of the seerah, all of them for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam are amazing. But there's one particular one that actually helps to boost our iman. It helps us to have tawakkul in Allah. Because we say we have tawakkul in Allah, but actually sometimes we don't. And this is an incident that happened, and the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is sitting with Abu Bakr radiallahu anhu, and some of the Quraysh, they're also in this group. And one of the Quraysh, he's saying bad things to Abu Bakr, things to try and make him za'al, to try and make him say something back. And Abu Bakr radiallahu anhu, he sits quiet. And while he's quiet, the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he's sitting, he's smiling. And the Quraysh, they keep on at him. And eventually Abu Bakr, he breaks. Subhanallah. And he speaks back. The Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at this moment, he gets an upset look on his face and he leaves. And Abu Bakr's like, what happened? He went to the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam and he said, when you were sitting smiling, when the Quraysh were saying bad things to me, and as soon as I answered, you looked upset, you got up and you left. Why? The Rasulullah sallallahu alayhi wasallam said to him, while you were sitting quiet, there was a malaika answering for you on your behalf. And when you answered,
the malaika left, the shaitan arrived, and I will not sit in a gathering where is the shaitan. So I got up and I left. When we have people backbiting against us, when we have people making fitna, we have to understand that Allah subhanahu wa ta'ala will send us help in ways that we do not understand. It's part of al-ghaib. And this is a strong lesson that I've learned through my years, being a female scholar, a female speaker in the public eye. I have a lot of criticism from people. You shouldn't be speaking, you should be this, you should be that. But actually, the times when I have not answered, Allah subhanahu wa ta'ala has sent people and situations to answer on my behalf. When I do answer, then it's the wrong decision. أختي أمينة، أنت حجيتي مرة واحدة، اللهم لك الحمد، وسمعت أن لك تجربة جميلة جدا في الحج، حدثينا عنها. Hajj made me really love the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam more than I already did. Subhanallah. So when I went to Hajj, I did everything in Mecca, and then of course we went to Medina. As soon as I hit Medina, I felt sakina. Now while I was in Mecca, I had a dream. And the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam came to me in the dream, and he was standing in front of me. He didn't say nothing, but I knew it was him. When I went to Medina, I was in a hotel that overlooked the qabr of the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam with the green dome and everything. And I came into the room late at night. So I prayed my qiyam al-layl, my witr, and then I got into bed, and I was thinking about the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, and I thought, I remember hadith, that if you give salam to the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, he gives a salam back to you. So I'm lying down, I make my dhikr, I make my dua, and I'm not sleeping, I'm just tired but not sleep. And I said, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. And as I said this, I felt the feeling that I felt when I first heard the adhan. Warm, fuzzy, total peace, sakina, iman. And I heard like a distance sound, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallah azim, as I'm sitting here today. And this made me love the Rasulullah sallallahu alayhi wasallam even more than I already did. حبيبي يا رسول الله حبيبي أنت بعد الله حبيبي يا رسول الله حبيبي أنت بعد الله حبيبي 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 يا رسول الله. تعالوا نتعرف ونتقرب أكثر من قدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ماذا نعرف عن الحب في حياته؟ كان يدعو عليه الصلاة والسلام للتصريح في الحب، فقال: إذا أحب أحدكم أخاه فليعلمه أنه يحبه. حبه عليه الصلاة والسلام لربه سبحانه وتعالى في أكثر من موقف، فقال: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. حبه لزوجاته، الثناء المستمر على خديجة، فقال: لقد رزقت حبها. والتصريح بحبه لعائشة رضي الله عنها وأرضاها أمام كل الناس. صلوا عليه صلوا عليه. في ليلة من ليالي عائشة رضي الله عنها وأرضاها قال عليه الصلاة والسلام: ذريني أتعبد ربي. فقالت: والله إني أحب قربك ولكني أحب ما تحب. فقام عليه الصلاة والسلام يصلي هذه الليلة كلها. كان يصوم عليه الصلاة والسلام حتى يقال أنه لا يفطر، وكان أكثر الناس ذكرا وأعبدهم لله سبحانه وتعالى وأشدهم له خشية، مع كونه أثقل الناس حملا وأعظمهم مسؤولية وأكثرهم شغلا. هكذا كان نبينا صلى الله عليه وآله وسلم عابدا خاشعا، فليكن قدوتك. من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه. من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه. ويسير خلف ركابه لينال
يوما قربه ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. عن شوقنا ماذا نقول فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. أرواحنا نحن هنا أمام جبل ثور. ما علاقة هذا المكان بأبي بكر؟ لقد ضرب لنا الصديق أروع الأمثلة أي رجل كان أبو بكر؟ في العطاء والبذل والتضحية والفداء. And a teardrop fell from his eye and it touched the Prophet ﷺ and it woke him up. وفي قمته الغار الذي اختبأ فيه النبي صلى الله عليه وسلم. الصحبة فبكى أبو بكر رضي الله عنه. They told me about what's going to happen when you pass away. لا ليلة من ليالي الغار عند أبي بكر خير من آل عمر. ما نفعني مال قط ما نفعني مال أبي بكر. That day was a special day. فاضطجع النبي صلى الله عليه وسلم. ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ أدناه سهل لكن أعلاه صعب ووعر. فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ارتوي. إن الله معنا. أي حب هذا؟ إنه الصديق رضي الله عنه وأرضاه، فليكن قدوتك. صلوا عليه صلوا عليه